Yn ond da, dwi'n meddwl bod ni'n barod i gychwyn. Mae'n 3 o'r gloch ac mae amser yn dyn. Felly, dwi just eisiau checio, ydy pawb sydd angen... Is everybody who needs translation, do you have the headphones? Is there anybody, put your hand up if you haven't got... If you need translation, you haven't got it. No? Okay, so Rhian will keep an eye. If anybody comes in and needs translation even, Rhian is at the front here. Croeso cynnes I bawb I ddarlith blynyddol, Steddfod, Cymmrodorion, Gymdeithas, anrhydeddus Gymdeithas y Cymmrodorion. Dwi ddim yn mynd I siarad yn hir, dwi'n falch iawn o gyflwyno ein ddarlithydd heddiw 'ma, sef yr Athro Huw Pryce, sydd dwi'n siŵr yn gyfarwydd I lawer un ohonon ni, Athro Emeritus Hanes Cymru ym Mhrifysgol Bangor, ac Athro Eron Rhydedd ym Mhrifysgol Caerdydd. Ac fel dwi'n deud, mae'n wyneb cyfarwydd am ei fod o wedi bod yn gweithio am sawl blwyddyn ar hanes Cymru'r oesoedd canol, gan gynnwys ei gyhoeddiadau pwysig Native Law in the Church in Medieval Wales yn gweithio ar gyfer Hywel, sef yr unig bwnc mewn gwirionedd, ac Acts of the Welsh Rulers, oedd hefyd yn lyfr pwysig. Ac yn ddiweddar, mae'r Athro Pryce wedi troi I edrych ar hanesyddiaeth gan gynnwys canol oesoldeb a hanafiaetheg yng Nghymru'r 4edd ganrif ar 15. A dwi'n siŵr o'ch bod chi'n gyfarwydd, os ydych chi ddim yn gyfarwydd, ewch I brynu copi o'i lyfr o gan Wasg Prywson Cymru, Writing Welsh History from the Early Middle Ages to the 20th Century. Ond heddiw 'ma, mae'r Athro Pryce yn mynd yn ôl at yr oesoedd canol unwaith eto. Mae o'n gynghorydd ar brosiect Liverhume sy'n digwydd ar hyn o bryd, The Writings of Gerallt of Wales, Gwaith Ysgrifenedig Gerallt Gymro. Mae 'na un gyfrol wedi cael ei chyhoeddi, a mae 'na adolygiad o'r gyfrol honno yn traddodion y Cymmrodorion fydd yn dod allan yn yr wsos nesa 'ma. Mae gen I fo ddiddordeb yn Gerallt Gymro, dwi'n meddwl, ers rhai blynyddoedd, achos mi oeddwn ni, fwy o flynyddoedd yn ôl, os ydych licio deud, yn fyfyriwr ar gwrs yr Athro Pryce yn Mhrifysgol Bangor ar Gerallt Gymro. Felly heddiw 'ma, da ni'n mynd I glywed am Amgyffred yr amgylchedd yn oes Gerallt Gymro. Croeso cynnes iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Sara, am y cyflwyniad caredig, a diolch i'r Cymmrodorion am y gwahoddiad I draddodi'r ddarlith ym Eisteddfod eleni. Mi eisiau mynd nôl 10 mlynedd yn unig I ddechrau 2015, pryd cyhoeddodd y diweddar Fab Francis gylchlythyr ar yr amgylchedd y gyfeiriodd yn uniongyrchol at y sant canoloesol enwog o'r un enw Francis o Assisi, sef Laudato Si ar ofalu y mae'n cartref gyffredin. Fel mae'r pawb yn egluro, mae'r cylchlythyr yn cyfeirio at gantibl y creaduriaid, Francis, sant y cofwyd am ei berthynas agos a byd natur. Emyn o fawl I ddiw yw'r cantigl sy'n disgrifio'r ddeiar agos, ddeiar fel chwaer a mam I ni. Ac mae'r pawb yn datgan bod y chwaer yn gweiddi arnom oherwydd y niwed a wnaed iddi drwy ymddygiad anghyfrifol y dynolryw. Nawr, eithriad yw bod unigolyn o'r oesoedd canol wedi cynnig ysbrydoliaeth uniongyrchol I ymdrechion I ymateb I argyfwng amgylcheddol a'n dyddiau ni. Ac yn sicr, allwn ni ddim hawlio bod hynny'n wir am I gyfoeswr hŷn Gerallt Gymro, a doedd Gerallt ddim yn sant, chwaith. Serch hynny, fel yr awdur cynta I sgrifennu llyfrau am Gymru, mae'n dadlennu llawer am yr ymgylchydd a'i ddealltwriaeth ohono yn ystod ei oesau, ac felly mae'n oes wahanol iawn I ni dros 8 ganrif yn ddiweddarach. Jyst gair am Gerallt I ddechrau. Gafodd ei eni yn Maenorbŷr yn Nyfed tua 1146 I deulu o farchogion y Mers. Ond fel y mab ifanca, trefnwyd iddo ddilyn gyrfa yn yr eglwys. I'r diben hwnnw, fe dalwyd iddo dderbyn yr addysg orau posib, ac yn y 1160au a 70au, fe dreuliodd dros 10 mlynedd yn ysgolion Paris. Dinas a handdi boblogaeth o ryw 5,000 ar 20 bryd hynny. Dyna fyd gwahanol iawn
yw fagwraeth wledig yng Nghymru a'r diriogaeth o dan 'i ofal fel arddiacon a Brycheiniog, swydd y cafodd 'i benodi iddo gan ei ewyr, David Fitzgerald, o'dd yn esgob Tyddewi yn 1175, a fe gafodd nifer o fywoliaethau eglwysig eryll hefyd mwyn cynyddu 'i incwm. Ymunodd Gerallt â Thys Harri'r Ail fel clerc brenhinol yn 1804 gan 'i wasanaethu a wedyn 'i fab Richard y Cynta yn Iwerddon Cymru, Lloegr a Ffrainc. Yn ystod y cyfnod hwn, sgrifennodd 'i lyfrau cynta, 2 ar Iwerddon, wedyn 2 ar Gymru. Yn wir, fe ysgogwyd i gryn raddau gan 'i wasanaeth i'r goron yn y ddwy wlad hynny. Gobaith mawr Gerallt oedd y byddai'n cael ei wobrio am ei yrfa yn y llys ac am ei lyfrau drwy benodi'n esgob. Yn y bôn ceisio gwneud 'i enw a denu rhagor o nawdd oedd Gerallt drwy fentro sgrifennu ar wledydd ar gyrion Ewrop, a'i cyflwyno i'w darllenwyr arfaethedig yn Lloegr fel Mane, Anghysbell, Exotic, Aradeg, pan oedd y gwledydd hynny wedi concro'n rhannol gan 'i berthnasau ag arglwyddi eraill, ac yn cael ei llygadu gan Harri'r Ail a'i feibion. Nad nid dyma'r lle i ymhelaethu ar ymgais ddewr, ond saethig i Gerallt i gael ei benodi na'r chesgob Tyddewi dros Gymru rhwng 1908 a 1203. Ar ôl gorfod roi'r gorau i'w ymdrechion, yn ciliodd o fywyd cyhoeddus gan dreulio gweddill 'i oes yn Lincoln a mannau eraill yn sgrifennu. A dicon oedd iddo ddiweddu oes tua 1223 yn priordy Llanddewi Nanthondi yn Nyffryn Newias, man y downau mŵl ati cyn hir. Wel, y cynta o lyfrau Gerallt ar Gymru, sef y daith drwy Gymru, Itinerarium Cambriae, ysgrifennwyd fel pob un o'i weithiau yn Lladin, fydd gen i dan sylwn benna y prynhawn 'ma. Fe gwblhawyd y llyfr yn 1901, a'i bwrpas oedd cofnodi taith brygethu o gwmpas Cymru yn 1988 gan archesgob Cargaint a'i gymdeithion, gan gynnwys Gerallt, a fi'n rhan o'r daith yn rhinwedduswydd fel clerc brenhinol ar orchymyn Harri'r Ail. Y nod oedd recriwtio milwyr ar gyfer y drydydd groesgad, sef ymgyrch i'r dwyrain canol i geisio adenydd Jerusalem i'r Cristnogion. Ond fframwaith yn unig oedd hanes y daith bregethu ei hun, gan fod Gerallt yn ychwanegu pob math o sylwadau ar yr hyn a alwain hynodion a parthau y teithlwyd trwyddyn nhw. Aeth Gerallt at ei wedyn i sgrifennu'r disgrifiad o Gymru, Descriptio Cambriae, gwaith sy'n darlunio nodweddion y wlad a'i phobol, ac yn cloi drwy roi cyngor i frenin Lloegr ar sut i goncro a rheoli Cymru, ac yn y bennod ola, cyngor i'r Cymru a sut i amddiffyn ei hunain. Mae'r ddau nifer yn cynnig golwg bywiog ac amrywio ar Gymru, yn gymysgedd o sylwebeth, gyfoes ac olygon ar y gorffennol, a'r cyfan wedi'i fritho a barn bendant Gerallt ar yr hyn a gofnodau. Diddordeb Gerallt yn arferion y Cymru sy'n esbonio pam ei bod wedi cael ei ystyried yn anthropolegu'r cynnar. A bron i ganrif yn ôl fe gyhoeddwyd erthygl yn dwyn y teitl o'i gyfieithu Gerallt y naturiaethwr, yn canolbwyntio'n benna ar ei lyfr cyntaf, sef hanes lleoedd Iwerddon, y topographia Britannica. Fel mae'r ddwy we honno ar ei waith i ni awgrymu, mae gan Gerallt lawer i'w gynnydd o ran ei amgyffrediad o berthynas pobl a gweddill byd natur. A'r gwylio'r berthynas honno yw nod sylfaenol hanes ymgylcheddol fel maes academaidd, maes sydd wedi hen ennill ei blwyf erbyn hyn, nad yw haneswyr
wedi ymddiddori ryw lawer yn yr amgylchedd yng Nghymru o'i cymharu gredir ag archeolegwyr a beirniaid llenyddol. Amcan y sgwrs hon yw trafod sut mae Gerallt yn darlunio perthynas pobl a'r amgylchedd, a hynny am ddau reswm cysylltiedig. Yn gynta ac yn benna, dyma gynnig ar geisio deall beth oedd byd natur yn ei olygu iddo fe, fel sylwebydd breintiedig o ran ei gefndir cymdeithasol, i addysg, i statws fel eglwyswr, ac ar yr adeg ysgrifennau am Iwerddon a Chymru, ei swydd fel cenad corom Loegr. Hynny yw, byddai'n ystyried sut mae Gerallt yn cyfrannu at ddeall syniadau pobl am fyd natur, ac felly at un agwedd bwysig ar hanes amgylcheddol. Ond yn ail, mae hynny yn ei dro yn gam hanfodol mwyn gallu defnyddio tystiolaeth Gerallt, mwyn deall hanes yr amgylchedd yng Nghymru'r oesoedd canol, cwestiwn y byddai hefyd yn cyffwrdd ag o bryd i'w gilydd. Nodwedd arbennig a ddweithiau Gerallt ar Iwerddon a Chymru yw eu cyfuniad o syniadau diwynyddol a gwyddonol cyffredin i oes, a disgrifiadau manwl cyfewin a gweithiau cyfeiliornus yn seimiedig ar beth welodd ei negedu hunan. Un syniad cyffredin sylfaenol a ddeilliau o stori creu yn y Beibl yn ogystal ag o awduron clasurol oedd bod i'r dynolryw safle breintiedig yn y greadigau. Hynny yw, i fod yn uwch na'r creaduriaid eraill, heb sôn am blanhigion a nodweddion ffisegol megis cerrig a ffridd. Golygai hynny fod gan bobl yr hawl o nid y ddyletswydd i ddominyddu gweddill byd natur a'i ddefnyddio at eu hanghenion a'i dibenion eu hunain. Syniad hirhoedlog sydd wedi profi'n hynod andwyol gan gyfrannu at argyfwng hinsawdd a dinistyr ecolegol ein dyddiau ni. Ar y llaw arall, i fod yn ddiganolog, roedd y byd olwg Cristnogol a arddelau Gerallt yn rhagdybio bod bod y dynolryw yn dwyn perthynas a gweddill creadigaeth Duw, ac felly bod y gweddill hwnnw hefyd yn haeddu sylw. Pwynt a bwysleiswyd ymhellach fi gan San Francis, fel y gwelsom ar y dechrau. Mae'n wir y gallai hynny fod yn ddim amgen ag ymgyffred creaduriaid eraill, megis adar enghraifft fel symbolaidd, ac iddyn nhw wersi moesol i bobl. Fe gynigiodd Gerallt nifer o ddeongiadau o'r fath yn ei lyfr cynta ar Iwerddon. Ond doedd diddordeb Gerallt ym myd natur a'r amgylchedd ffisegol ddim wedi gyfyngu i'w arwyddocâd symbolaidd, a dyna sy'n ei wneud yn wahanol i'r rhan fwyaf o awduron eraill i oes yn anadyn. Wel, dyna ddigon o rag ymadrogi. Gadewch i ni droi nawr at ymdriniaeth Gerallt ar amgylchedd yng Nghymru'r oesoedd canol yn ei lyfr Y Daith Drwy Gymru. Fe hoffwn ni sôn ychydig am y tywydd a'r hinsawdd cyn canolbwyntio ar ddwy agwedd arall yn arbennig, sef y dirwedd ac anifeiliaid. Bod cynhesu byd-eang o bwys gerfodol i ni heddi, prin y bydda'r syniad o argyfwng hinsawdd wedi gwneud synwyr i Gerallt, y gyntau'n byw mewn oes gyn-diwydiannol. Mae'n wir i fod yn debyg i groniclwyr canoloesol yn nodi tywydd eithafol, gan ei ddehongi weithiau fel cosb gan Dduw, fe'n sôn weithiau am wyntoedd cryf sy'n addas i heddi hwyrach. Ond mae'n dweud am fyddin Harry'r ail, pan oedd yn ceisio ymgyrchu erbyn Owain Gwynedd yn 1160, bod rhaid i Harry roi'r gorau i'r ymgyrch ar ôl i storm unbyd o law ddisgyn arni ar fynydd y Berwyn. A fel dialedd dwyfol, medde Gerallt, am losgi eglwysi'r Cymru. Mewn mannau eraill, fe gymhwysodd ddamcaniaethau gwyddonol i gyfnod, a ddaliau bod yr hinsawdd yn troi'n fwy tynherus yn ei fwy
po fwyaf symudwyd o'r dwyrain i'r gorllewin. Dyna pam y credai bod Maenorbŷr ac Ynys Enlli wedi bendythio gan awyr iach i Iwerddon, gan awgrymu y gallai hynny, Maenorbŷr a Ynys Enlli, awgrymu bod nhw wedi cael eu bendythio gan awyr iach Iwerddon, man pethau'r gorllewin wrth gwrs, gan awgrymu y gallai hynny eguro pan bod trigolion Enlli yn fyw'n hir ac yn cadw iach hyd diwedd 'i oes. Ond roedd bendythion tebyg i'w cael ymhellach i'r dwyrain hefyd, gweithiau'r tywydd heriol yn ôl disgrifiad Gerallt o ddyffryn y Wias, a lle safai priodi Llandewin a'n Ponddi. Y dyfynu o gyfieithiad Thomas Jones, y mae'r glawogydd, a rhai a hosa'r mynyddoedd, yn fynych iawn yma, y gwyntoedd yn gryf iawn, a'r niwloedd bron yn ddifwlch yn y gaeaf. Ac eto, oherwydd tymer iachus yr awyr, sydd cyn dirioned ac yn fwyned y gydiw o drwm, a mae clyfydau yn anfynych iawn. Mae disgrifiad o briodi Llandewin a'n Rhondda hefyd yn enghraifft arwyddocâd o sylwadau Gerallt ar berthynas pobl a'r dirwedd. I ddechrau, mae'n dangos sut roedd ei ddehongliad o'r dirwedd yn cyfuno sylwebeth uniongyrchol a gwerthoedd diwylliannol. Yn yr achos hwn, y thema gyffredin mewn becedau'r sant yn cilio i'r anialwch drwy bwysleisio bod dyffryn y Wias yn ddwfn ac yn gul iawn, sef yn saethiad dwa o led. Ond yn hytrach na pheri rhyfeddod neu edmygedd, mae lleoliad cyllunnig, mynyddig, gwlyb a niwlog y dyffryn yn cael ei bortreadu fel prawf o ddiwioldeb y priordy, a godwyd ar safle capel a godwyd ei ddawi sant. Felly meddai Gerallt a dyfynnu lle cyfaddas i grefu, a'r cymhwysad i gyd o holl fynachlogydd Ynys Prydain i ddisgyblaeth ganonaidd, wedi sefydlu yn y lle cyntaf gan ddau feudwy yn rhydydd i'r didryfwr, sef Dewi Sanks, mewn man unig ymhell o neithdy oddi o'r holl drwrw swnllyd pobl, saib ar lan afon Hondi a liba drwy waelod y dyffryn. Cawn wrthgyferbyniad cryfa rhwng tirwedd a sancteiddrwydd yn ysgrifiad Gerallt o Bebudiog, y cantref oedd yn cynnwys Tyddewi. Trai fod yn cyfleu peth o brydferthwch naturiol Llandewin a'n Rhondda, gan ddisgrifio er enghraifft y canoniaid yn edrych i fyny o'r clas at gopau mynyddoedd fel petaint yn cyffwrdd ar awyr a chan amlaf anifeiliaid, a mae digonydd ohonynt yma yn pori ar ei brig, mae'n portreadu Pebudiog mewn ffordd gwbl negyddol, mwyn tanlinellu ymwadiad prinweddol sylfaenwyr Tyddewi, a dyfynnu canes y mae'r cwrgwn yn y man mwyaf anghysbell ar lan Môr Iwerddon, tir caregog, anial a diffrwydd, heb na'i wisgo a choedydd, na'i decau a gyfonydd, na'i addurno a dolydd, yn agored bob amser i'r gwyntoedd a'r tynhesbloedd yn unig, ac y ddifeir yn aml gan bobloedd sydd heddiw yn elynion y Fflandryswyr ar y naill llaw, y Cymru ar y llall. O bwrpas y dywysodd y gwir santau drigfannau o'r math iddynt eu hunain fel y gallent drwy gilio oddi wrth ddadwrdd pobl a dewis bywyd meidwy yn hytrach nag eiddo bugail ymroddi llwyrach i'r rhan raddegyr oddi arnynt. Tirwydd heb ei ddiwyllio felly oedd Pebudiog yn ôl Gerallt. Digon tebyg o tirwedd Ynys Môn ar yr olwg gynta, sef yn ddeiar sych a charegog, yn arluniaidd ac anhyfryd yr olwg. Ond, meddai Gerallt, roedd yn dra gwahanol i Pebudiog, a dyfynu at ynghysgaeth dynol i natur. Canes y mae'r ynys hon yn anghymarol fwy cynhyrchiol mewn brawn gwenydd na holl ardaloedd Cymru, yn gymaint felly, ac mae'n arfer diarchebu'n gyffredin yn yr iaith Gymraeg, Môn Man Cymru.
oherwydd pan fyddo'r holl ardaloedd eraill ym mhobman yn methu, a mae'r wlad hon ar ei phen ei hun yn arfer cynnal Cymru i gyd, a'i chnwd bras a thoreithiog o yd. Yn wahanol i Bebidiog, felly, roedd tirwedd Môn wedi dofi mwyn gallu cynnal amaethyddiaeth. Cawn amrywiad ar thema yma yn ysgrifiadau Gerallt o fynyddoedd Eryri. Ar un llaw, roedd golwg arswydus arnynt, a Meirionnydd, meddai, yn fwy garw ac arithyr na holl diroedd Cymru i gyd. Tra'n gyferbyn a Môn fe godau mynyddoedd Eryri yn dra a rithrol, yn gribau uchel hyd at y cymalau. Ond mae Gerallt yn dangos i bod hefyd yn fannau allweddol ar gyfer fwydo'r pobl, gan ei bod yn cyfeirio at fugeiniaid yn galw ar ei gilydd o'r cribau a draws dyffrynnoedd dwfn Meirionnydd, a hefyd at hen ddiharau megis y gallai Ynys Môn gyflenwi trigolion holl Gymru mewn gwenydd, felly y gallai Eryri wneithir hynny mewn porfeydd i'w holl yroedd cesglyd hwyd at ei gilydd. Os oedd mynyddoedd Cymru'n frawychus, gallai agweddau eraill ar ei thirwedd fod yn brydferth. Mae'n wir nad oedd Gerallt fel sylwebyddion eraill yn yr oesoedd canol yn ymgyffryd y dirwedd ac agweddau eraill ar y byd naturiol yn yr un ffordd a beirdd a llenorion rhamantaidd eraill oes diweddarach. Eto gallai werthfawrogi rhai tirweddau o ran eu hagweddau naturiol neu ddynol neu gyfuniad o'r ddau. Enghraifft, roedd o'r farn fod olion Rhufeini Caerllion a'r afon Teifi yn ogystal â hebogau a physgod yn rhagoro, egregios fydde'n Lladin, ac efonydd eraill, fforest y Dyna, sawl castell a phriodi Llanddewin Antondi, eto yn urddasol, nobilis. Mae ddefnydd prin o'r amsoddau'r ymwynws, sef hyfryd, a'r enw cysylltiedig ymwynitas, hyfrydwch, yn arbennig o ddiddorol yn y cyswllt hwn. Y marddoniaeth Lladin yr 11 ganrif ar 10 a'r 12 ganrif yn unol â thraddodiad clasurol yn ymestyn yn ôl at Homer drwy feirdd Lladin megis Virgil a Horace, roedd locws ymwynws man hyfryd yn fotif confensiynol a ddynodau lecyn naturiol prydferth, gyda goleuo a dyfynnu barn un ysgolhaig, goeden neu nifer o goed, dôl a ffynon neu nant. Ond roedd nodweddion unigol tirweddau o'r fath yn amrywio. Amrywiaeth oedd yn arbennig yn amlwg ym marddoniaeth Horace. Yn wir, dadleuwyd bod yr ansoddau'r ymwynws, hyfryd, wedi ddefnyddio'n ddiwahân o'r llenyddiaeth Lladin gynhara i ddisgrifio gweithiau natur yn ogystal â gweithiau dyn, sef nid yn unig tirweddau, ond tai ac adeiladau eraill a ysodwyd yn y rhain. Mae'n debyg i Gerallt ddeall y motif yn yr un ffordd yn ei disgrifiad enwog o'i fan enedigol y Maenorbŷr fel lleoliad naturiol godidog, oedd wedi wella gan ddwylo dynol. Yn ogystal â chanmol i'r eithaf, y castell godidog wedi osod ar ben bryn ac yn ymestyn i lawr i'r harbwr ar flan y môr, yn cyd â'r pysgodlyn rhagorol, perllan brydferth iawn, a llwyn o goed cyll cyfagos, dywed Gerallt fod y wlad o gwmpas yn gynhyrchiol mewn gwenydd, a diolch i'w safle ar lan y môr bod Maenorbŷr wedi gyfleuwi'n dda, nid yn unig a gwin wedi fewnforio, ond hefyd bysgod, ac fel y gwelson ni gynnar, yn well na'r cyfan wedi'n thymheru oherwydd ei hagosrwydd at Iwerddon a iachusrwydd Awyr. Mae hyn oll yn arwain at y casgliad canlynol o holl diroedd Cymru i gyd yn te dyfed a gynnwys 700 yw'r prydferthaf a'r mwyaf dywysol o'r, ac o ddyfed Penfro, ac o benfro y wlad a ddisgrifwyd uchod. Mae'n dilyn gan hynny, mae'r man hwn yw'r hyfrytaf oll o Gymru i gyd.
Mae'r cymeriadau brydferthwch yma gan y disgrifiad flaenorol o Maenorbŷr yn awgrymu mai wyneb y dirwedd wedi llunio drwy ryngweithiad pobl a'i hymgylchedd, oedd y reswm dros alw hwn yn fan hyfryta, locus amoenwissimus. Wrth gwrs, mynegi balchder Gerallt yn ei fan enedigol yw'r disgrifiadau hyn, ond mae ymgais i'w portreadu mewn ffordd aruchel drwy dynnu ar motif clasurol y locus amoenus, y fan hyfryd, yn arwyddocâd serch hynny. Mae Gerallt yn ailafel yn y motif fe'n penod ar brydferthwch Cymru a'i ffrwythlondeb yn y disgrifiad o Gymru, yr ail lyfr ar Gymru. O Gymru i gyd, meddai, megis y gwyddys mae'r rhan ddeheuol i ynghylch ardal Ceredigion ac yn arbennig dyfed yw'r fwyaf prydferth o lawer yn rhinwedd i maestir gwastad a'i harfordir. Felly y gwyddys mae Gwynedd yn y gogledd sydd ddiogelwr yn ansawdd y wlad, a mwy o cynhyrchiol o wir crybion dicir a ffrwythlonaf mewn daear fras. Mae'r cyferbyniad â Gwynedd yn tanlinellu'r pwynt bod hyfrydwch yn ymwneud â golwg esthetaidd. Roedd hynny gyson ar defnydd o'r ansoddair amoenus gan lenorion Lladin ar gyfer yr hyn sydd yn ei hanfod yn hyfryd i edrych arno, yn hytrach nag unrhyw ystyriaethau utilitaraidd pur megis gallu milwrol neu adnoddau economaidd, pwynt sy'n cael ei gefnogi gan farn Gerallt y fod daear gyrregog môr yn gynhyrchiol mewn gwenydd yn afluniau ac anhyfryd yr olwg. Serch hynny, diolch fod Gerallt yn awgrymu rhyw bleser neu lawenydd mwy cyffredinol a ffeithiad fwy o synhwyrau na'r golwg yn unig wrth gyfeirio at hyfrydwch y Gwanwyn a thywyd mwyn yn ei hanes lleoedd Iwerddon. Ar y llaw arall, eto'n debyg i agweddauduron Lladin clasurol, roedd mynyddoedd Cymru, fel y gwelsom, yn rhy wyllt a garw i gynnig y math o foddhad a phleser i'r synhwyrau a gysylltid â'r syniad clasurol o hyfrydwch. Mae ddefnydd o'r motif clasurol o hyfrydwch yn anhagoffa wrth gwrs fod Gerallt yn ddyn oedd wedi drwytho mewn llenyddiaeth Ladin glasurol, diolch i'w astudiaeth o ddamadeg yn ysgolion Paris. Dyma enghraifft dda felly o'r modd y bydd o ymgyffred yr amgylchedd drwy lens ddiwylliannol. Mae'r un peth yn wir am ei ddefnydd o fotifau hagiografaidd i bortreadu tirweddau fel anialwch addas ar gyfer bywyd sanctaidd, bywyd maedwyaidd. Rhaid cofio hefyd fod Gerallt yn hanu o iseldiroedd ffrwythlon Sir Benfro, a thrwy addysg a'i wasanaeth yn y llys yn gyfarwydd â dinasoedd a threhi yn Lloegr a Ffrainc, ac yn ddiweddarach yr Eidal. At hynny, roedd yn perthyn i deulu oedd wedi concro tiroedd yn Nghymru ac Iwerddon ac yn ymddiddori mewn dulliau Rhyddela. Adlewyrchu'r cefndir hwnna yn ei ganfyddiad o dirweddau Cymru ac Iwerddon hefyd o ran hynny fel mae yna diarffordd anhygoel, anrhamwyadwy a garw i geiriau mygyddol yn y bôn. Er enghraifft, mae'n canmol yr archesgob Baldwin o Gargaint yn 1888 am ei sêl glodfawr yn teithio amgylch ac dyfynnu wlad mor arw, mor anhygoel ac anghysbeth a Chymru wrth bregethu'r groesgar. Taith a ddisgrifio fel paratroad at y daith i'r dwyrain canol. Rhoddir cyn sylw i'r anawsterau a wynebau'r archesgob a'i gymdeithion wrth deithio drwy Gymru yn arbennig wrth groesi afonydd, yn aml ar gychod neu ar gyffyleb drwy rydiau gan fod pontydd yn brin. Eto, erioed ysgrifennu o safbwynt merswr yng ngwasanaeth Coren Loegr yn cyfleu gwybodaeth a allai bod o werth milwrol i'r Saeson, mae chwilfrydau Gerallt a'i awydd i gofnodi i brofiad o Gymru a'i phobol mewn cryn fanylder hefyd yn dangos bod y Cymru fel y Gwyddelod yn gweld pethau'n wahanol. Fel Brydorion oedd yn gyfarwydd iawn â daearyddiaeth eu gwlad, roedden nhw wedi hen arfer addasu i'w hamgylchedd
a throi hadnabyddiaeth ohoni yn arf wrth ei hamddiffyn, yn debyg i gorillas eraill ar hyd y canrifoedd. Er enghraifft, drwy guddio mewn coedwigoedd a lansio ymysodiadau o ddirno. Fel y gwnaethant yn Gweint ym 1136 wrth ladd Richard Fitzgilbert de Clare, arglwydd Ceredigion, wrth iddo farfogaeth drwy goed grwynau ger y fenni. Mae Gerallt yn awgrymu bod cyrchoedd o'r fath yn dibynnu ar gryn ymarfer, wrth iddo sylwi ar hopter y Cymru yn ystod ysbeidio heddwch a dibynnu o dreiddio drwy'r coedydd a llenni, a gwrbio dros uchelderau'r mynyddoedd, ddydd a nos, mwyn paratoi at rhyfel, gan nodi bod yn holl ganddynt nosweithiau tywyll a thymhesnoedd, yn anad unpryd i ddwyn cyrchoedd ar ei gelynion. Pwysleisia hefyd bod cantref mawr gwmpas Sinefwr yn llochus o diogelaf oherwydd trwch i fforestydd mewn rhaid i drigolion dyheidr Cymru. A barnu o stori sy'n dilyn am ddigwyddiad yn dilyn carcharu'r arglwydd Pryce yn 1163, fe wyddai'r Cymru o'r gorau sut i droi amgyffrediad y Saeson o'i amgylchedd gwyllt yn ôl yn ei herbyn. Adroddir bod y Cymro gwion, deion cantref mawr, wedi arwain marthog o Lydal a anfoni gan Harri'r Ail i adrodd ar gastell Dinefwr a'i gyffiniau yng Nghantref Mawr, nid fel y gyfynwyd iddo drwy'r ffordd orau, ond yn hytrach drwy'r ffyrdd mwyaf anodd ac anhygyrch. At hynny, arhosoi o bryd i gilydd i bwyta gwair, gan dweud bod trigolion y wlad yn arfer gwneud hyn ar adeg newyn. Roedden ni'n ormod i'r brenin ar ôl i'r marthog adrodd yn ôl iddo a dweud ei bod yn wlad anghyfaneddol, yn wlad ddiarffordd ac anhyddygyrch, a heb bod ag angen ffeidiau bywyd i gynnal unrhyw bobl ond rhai anifeilaidd, a rhai'n byw yn nill anifeiliaid. Ac fe yn y talwyd yr arglwydd Pryce, a fe wyddodd o ffynonellau eraill bod Pryce wedi cadw cantref mawr ar ôl iddo dalu gwrogaeth i'r brenin. Ednad os modd cadarnhau cywirdeb hanes y deion cyfrwys a'r marchog o Lydal, mae'n awgrymu o leia bod Gerallt yn credu bod hanes o'r fath yn ddichonol. Ac yn sicr mae sylwadau ar ddefnydd milwrol y Cymru o'i tirwedd goediog y mynyddig a'r rhwystrau a barau i'w gelynion yn gyson â thystiolaeth chroniclwyr ac awduron eraill yn Lloegr yn ogystal â Chymru yn y 18fed ganrif a'r 20th ganrif ar 10. Hynny yw, bod y daith drwy Gymru yn debyg i'w gymar y disgrifiad o Gymru yn weithiau ysgrifennwyd mwyn addangos doniau llenyddol i hawdur, yn gobaith o ddenu nawdd, pellach, ac yn dystion i'w amgyffrediad arbennig o'r byd, maen nhw hefyd yn rhoi cip i ni ar agweddau'r Cymru at ei ymgylchedd naturiol a'i defnydd ohono. Wel, fel y gwelson ni yn y cymeriadaeth gadw gwartheg yn Nyffryn y Wyas ac Eryri, roedd Gerallt hefyd yn ymddiddori yn yr anifeiliaid a rannau dirwedd Cymru a phobol. Digon confensiynol oedd agwedd Gerallt a'ch anifeiliaid i ryw raddau, yn enwedig wrth gymeryd yn ganiataol ei bod yn darparu bwyd ddeuddillad i bobl. Eto, roedd eithriadau, fel mab a brawd i farchogion, sy'n syndod bod Gerallt yn gyfarwydd iawn â chyffyle, a fi'n gymdeithion cyson iddo fel oedolyn wrth i gludo ef a'i eiddo am filoedd o filltiroedd yng Nghymru a thu hwnt. Felly, does dim syndod bod e'n rhoi cwnsylw i gyffyle yn hanes i daith Bregethu yn 1188. Enghraifft adnabyddus yw disgrifiad o trwpethion a wynebau cyffyle pwn y teithwyr wrth groesi afan Nedd, a dyfynnu oherwydd peryglon i thywod byw. A draflyncan ddisyfyd, bopeth a deflir iddo. Yn o Gerallt dim ond i geffil a oedd yn cludo i lyfrau a suddodd i'r tywod cyn cael ei dynnu allan gyda chryn drafferth. Mae'n drawiadol hefyd fod rhai o sylwadau mwy o brwdfrydu Gerallt am anifeiliaid yn digwydd yn ei ddisgrifiad
o dyfynnu o'r greoedd o feirch neilltuol o ardderchog, a gystalwyni mawr i clod, wedi cynhedlu wreiddiol o linach rywiog meirch o'r Sbaen, a parasau Robert de Belen, Iarll y Mwythig, i dwyn gynt i'r ardaloedd hyn, sef rhyw 90 mlynedd cyn i Gerallt sgrifennu, tua 1100 yn debyg. Ac felly, ceir y meirch a allan o'r parthau hyn, gyda lliw gwych ar ei ffurf, yn ôl fel y mae natur ei hun yn ei dynnu allan, yn ganmoladwy iawn oherwydd arther cogrwydd i haelodau yn ogystal ag oherwydd i cyflymder digymar. Wel, bod y sylwadau hyn yn ystyried ceffylau o safbwynt i defnydd gan bobl, maen nhw hefyd yn awgrymu bod Gerallt yn gwerthfawrogi, yn ei gwerthfawrogi fel creaduried a chanddyn nhw i nodweddion arbennig eu hunain. Mae hynny'n sicr yn wir am disgrifiadau manwl o anifeiliaid eraill, megis yr eogiaid a nofiau lan afon Teifi, gan neidio i ben craig yn Cilgeran, lle roedd pysgodfa fawr, a naddwyd allan meddai Gerallt gan y sant llawddog, drwy wneud ryfedd a gwirthiol meddai, ond i bai bod cyledd pysgodyn yn cynhyrchu hyn. Canis y mae'r rhywogaeth hon o bysgod yn chwynychu neidio wrth natur. Yna mae Gerallt yn dyfynnu o'i hanes lleoedd Iwerddon, topograffia Hibernicus, i nodi bod yr eogiaid wrth wredd yn ymegnio yn erbyn cerynt y dŵr, megis y mae'n arfer gan yr adar, ymegnio yn erbyn yr awelon. A weithiau, mwyn rhoi mwy o rym yn y naid, cydiant yn dyn yn ei cynffon a'i pen, a dyna lun o hynny, un o lawysgrifau'r llyfr ar Iwerddon, dal yn ei cynffon a'i pen, a'i wrth iddyn nhw i gollwng ei hun yn rhydd, yn sydyn o gylch o'r math, gyda rhyw hwrdd megis pan o'r llyngir, yn sydyn wialen a blygwyd ar ffurf cylch, fe'i taflant ei hun ymhell o'r gwaelod i'r uchelder rhyfeddod i'r rhai fo'n gwylio. Nawr, ni copio disgrifiad o lyfr mae Gerallt yma, mae'n rhaid, ond cofnodi beth welodd a'i liged ei hun. Ond sylwch sut mae'n petruso rhag cynnig esboniad cwbl naturiolaidd o wneud yr eogiau, drwy gybwyll y posibilrwydd mae gwyrth oedd yn gyfrifol. Ydy can ei fod wedi cynnwys yr hanes mwyn enni yn ei ddarllenwyr yr un rhyfeddod a brofodd y llygad-dystion i'r neidio. Dyna'n hatgoffa ni dro nad ceisio cynnig darlun cyflawn o anifeiliaid y wlad roedd Gerallt yn y daith drwy Gymru, ond yn hytrach sylwi ar enghreifftiau arbennig ymhlith y pethau nodedig oedd yn anghyfarwydd i'w ddarllenwyr arfaethedig. Mae hynny sicr yn wir am ei ddisgrifiad enwog o'r afancod oedd yn adeiladu i llochesau yn afon Teifi. Erbyn heddiw mae cynlluniau i ailgyflwyno afancod i afonydd Cymru ar ôl darfod amdanyn nhw ar ddiwedd yr oesoedd canol neu falle yn y llyfnod modern cynnar. A hynny oherwydd iddyn nhw gael eu gwerthfawrogi am ei gallu i reoli cynefinoedd tir gwlyb. At hynny mae astudiaeth ddiweddar o hanes afancod yng Nghymru wedi awgrymu i fod wedi dylanwadu ar y dirwedd i o leia'r un graddau a phobl. I Gerallt ar y llaw arall, roedd yr afanc o ddiddordeb yn benna fel creadur prin, y gyfyngyd ym Mhrydain i afon Teifi ac i un afon yn yr Alban. Fel yn achos yr eogiaid, mae'n sôn am ryfeddod y rhai a wyliodd yr afancod wrth ei gwaith, ac mae'n ceisio cyfleu hynny i'w ddarllenwyr drwy gynnig disgrifiad manwl o'r creaduried a'i dulliau o adeiladu llochesau o ganghennau helyg ger llaw, nad yw pob mynynyn y disgrifiad yn gywir. Mae hefyd yn cymharu'r afancod ag anifeiliaid eraill,
Fe allan nhw anadlu o dan y dŵr am amser hir, meddai yn debyg i frogawod a moynffoniaid. Ac roedd peth tebygrwydd corfforol rynddyn nhw a moch deiar a gwaddod. Eto, bod Gerallt yn pwysleisio rhyfeddod yr afanc, dyw e ddim yn celu'r ffaith ei fod yn greadur o dan fygythiad, wrth i ddynion i hela am ei groen, oedd yn werth mwy na throen unrhyw anifail arall yn ôl y cyfreithiau Cymreig. Yn wir, drwy alw Llochesau'r afanc yn gestyll, disgrifio ei ddulliau o geisio cuddio rhaghelwyr, mae Gerallt fel pebain grymu, mae un o amodau byw sylfaenol yr afanc oedd ei frwydr a dynolrhyw. Felly darlun bach yn amwys a chymleth, dwi'n meddwl. Wel, i gloi, gobeithio bod y cipolwg beddwi wedi ei gynnig prynhawn yma wedi dangos bod Gerallt yn datgelu llawer am yr amgylchedd, a hynny oherwydd un o'i grif nodweddion yn enwedig yn ei lyfrau cynta ar Iwerddon y Chymru, sef i barodrwydd anarferol fel awdur canoloesol i geisio cynnig disgrifiadau realistig o'r byd o'i gwmpas. Yma na dim, felly, can weld sut roedd un awdur dystedig a breintiedig i statws yn amgyffred yr amgylchedd. Ar un llaw, dyma'n hatgoffa fod disgrifiadau canoloesol o fyd natur yn debyg i ddisgrifiadau clysurol neu o gyfnodau diweddarach o ran hynny, yn ddeongliadau sydd wedi lliwio gan ragdybiaethau a phrofiadau'r awdur. Ond ar y llaw arall, mae disgrifiadau Gerallt hefyd yn rhoi cip ar berthynas unigolion a grwpiau eraill ar amgylchedd, ac felly yna'n cymell i fynd y tu hwnt i'w ddehongliad arbennig mwyn ceisio cyrraedd amgyffrediad llawnach o hanes yr amgylchedd yng Nghymru'r oesoedd canol. Diolch. Diolch yn fawr iawn o'r gymeradwyaeth yn dangos gwerthfawrogiad o'r les da ni wedi cael heddiw yma. Rydyn ni wrth y modd yn gweld Cymru'r oesoedd canol a byd natur Cymru'r oesoedd canol yn dod yn fyw i ni, ond doedd gynnon ni dywysydd gwych i mynd â ni drwy waith Gerallt Gymro. Dwi'n meddwl bod gynnon ni am sôn un cwestiwn bach sydyn. Sgan unrhyw gwestiwn? Yn cwestiwn sydyn? Na, gai ofyn cwestiwn bach sydyn. Mi oedd Gerallt yn gwneud sylwadau dig natur, oedd hyn oedd o'n gyfarwydd efo. Oedd o'n disio gwneud sylwadau ar bethau oedd o'n ddeim mor gyfarwydd am nhw. Oedd o'n, wel, mond y beth oedd o'n ei weld, oedd o'n gwneud sylwadau yn oedd o'n gwneud rhyw beth oedd o'n sôn beth oedd o'n glwad oedd o'n arall. Wel, mae'n wneud hynny hefyd, mae hynny fwy gwir am y llyfr cyntaf mewn Iwerddon, lle mae'n amryg yn tynnu ar lyfrau sut chi'n cyfieithu yn y Gymraeg yn bestiaries sy'n sort of cynnwys annibeiniaeth chwedonol yn ogystal ag o wir a'r hen draddodiad yn mynd reit nôl i'r cyfnod clasurol. Felly, a mae'n trio dweud fanna bod gan Iwerddon yn y gorllewin, llawns cystal rhyfeddodau a dwyrain lleoliad testunau hynny. A mae yna fwynegu, mae rhywfaint o deunydd am yr afancod yn dod o lyfr, ond cymryd bach iawn i gymharu ar gweddill. Ond mae'n y beth dwi ddim yn sylwi arno hefyd, yn un o'i lyfrau hilia'n gyfiannol. Mae'n dweud bod e wedi croesi yr Alpe, mae dwi'n gweud dim byd am yr Alpe. Gwybod, fyswn ni'n hoffi clywed am babi Gerallt ar yr Alpe, ond gonna ni. So mae'n ddethol iawn. Ie, mi'n sicr yn un oedd yn cael ei arwain gyda ddiddordeba a pethau oedd yn cael ei ffwyfrydedd yn y fo. Mae nhw'n aml yn bethau sy'n cael ei bywydod i ni hefyd. Dwi'n meddwl ystysa'n well i ni boi'r gorau ddim fanna, ond dwi'n siŵr os gynnwch chi ychydig amser i gael sgwrs efo Huw ar y diwedd. Ond gawn ni gyd ddiolch o galon am o fledd, da ni'n meddwl wrth yma. Ie.